Poésie, je t'écris pour ceux qui doutent. J'écris pour que tout soit possible. J'écris tes routes, tes cul-de-sac, tes terrains. Je t'écris parce que je sais ce que t'es pas. T'es pas une épopée, un continent, une étendue, un pays, une province, pas même un peuple. T'es pas une colonie française délaissée, vendue, perdue, libérée. T'as pas le monopole du Nord, du Centre, du Sud. Je te vois en façon d'être, en manière de penser, en irrévérence devant la majorité, en fou rire qui s'explique pas, en veillée qui finissent tard entre la chaleur d'un toit ou des corps. Tu m'habites comme les chemins qui mènent chez nous, ceux que je vois plus, que je connais par cœur, jusqu'à les oublier. Les chemins à prendre ou qui te prennent malgré toi, ceux qui mènent à bon port, ancrés dans une mémoire qui dépasse le souvenir. Je t'écris parce que depuis qu'on me parle de toi, je sais pas plus ce que t'es. T'es le territoire qui crie sur les toits sa liberté de dire ce qui dérange à condition de parler tout bas. T'es les Amériques de cuisine, de café, de taverne aux coudes qui se lèvent plus facilement que les idées, les points, les révolutions, sauf pour quelques majeurs anonymes. Il m'arrive de rêver d'Amérique où le français ne s'enseigne pas qu'en prétexte dans le fond d'une classe au son d'un sois fier parce que. Entre les leçons d'apprentissage, entre la honte des accents, le poids du passé trop bien écrit, au lieu de prêter des plumes, d'écrire les débuts d'un mot qui poursuit l'histoire. Je t'écris pour ceux qui assassinent les canards à coups de mort annoncés pour mieux voler de leurs propres ailes. Je t'écris pour te dire que leurs envolées se peuvent encore parce que leur papier se tache d'encre, parce que leurs yeux s'obstinent à lire et que leurs feuilles envoyées au vent ne sont pas le sursis de ce qui est fait pour tomber. Je t'écris pour l'ignorance, parce qu'Antoine de Lamotte Cadillac a fondé Détroit, parce que Joe Dassin est né à New York, pour dire que Jim Morrison, un American poet, est enterré à Paris et que Baudelaire a traduit Edgar Allan Poe. Je t'écris pour dire que Nina Simone chante Ne me quitte pas dans la langue de Brel, que Billie Holiday a chanté Piaf traduit, qu'on organise la sauvegarde du Papa French au Missouri, que les racines de Beyoncé sont acadiennes et que Gabriel Roy est de Saint-Boniface. Je veux te dire que j'ai rêvé ton centre et ton sud à travers les mystérieuses cités d'art sans y avoir 1000 pieds encore. Que j'ai lu le Chili exilé de Luis Sepulveda, la Colombie réaliste magique de Garcia Marquez dans la langue de Molière. Je veux te dire que je t'écris en français parce qu'en anglais, embrasser la langue de l'autre se dit French kiss. Je ne t'écris pas pour te savoir. Je t'écris parce que je te crois. Je t'écris parce que je vois la francophonie des Amériques vivre de deux choses, ce qu'elle fait au monde, ce que le monde en fait. Le beat existe. A second one. Le beat existe, le temps, le rythme, le battement, la pulsation, l'urgence, mais la génération, non. Je te parle de quelque chose qui n'existe pas, de quelque chose d'inventé qui s'est créé tout seul, de quelque chose qui ne s'est pas regardé, mais qui s'est promis de vivre. Je te parle des routes sans fin du monde, je te parle d'une terre qui n'était pas plate, je te parle de l'effréné qui te rentre dans les veines, qui couche dans ton lit, qui sait rien du lendemain. Je te parle de ce qui brûle, qui te rentre dans les veines, qui réchauffe quand tu dors sous la pluie dans un canal près d'un pont sur le bord d'une route avec l'espoir qu'un conducteur sous se trompe pas de sortie pour anéantir tes chances de réveil, de te rendre à bon port. Je te parle de diners, d'avoir faim pour de vrai, d'avoir soif sans fond, de vrais mensonges, de promesses pas tenues, puis de rêves qui sont mieux en rêve. Je te parle de ton pouce comme permis de conduire, de lendemains de veille qui ont duré 3 jours, d'enfants sans père, sans mère, personne à tuer, tout à vivre. Je te parle d'histoires tellement vraies que tu ne croirais pas qu'elles se puissent. Du jazz dans tes oreilles avant que ce soit snob, des trous dans tes jeans avant que ce soit cool. Ta vie trimballée dans un sac à dos, de rêveur plutôt que du rêve. De l'Amérique qui n'était peut-être pas si great que ça du temps qu'elle était great. Je te parle de Le Guen, avant Le Guen, sans président.
Je te parle de Denver, de Frisco, de New York, d'autobus, de motels crasses, d'hôtels pas chers, de bouteilles de Porto à 35 cents, de 3 jours à vivre avec 10 piastres. C'est-tu ça, la vie que tu veux? Merci beaucoup. Merci beaucoup, Gabriel.